Wel, yr hyn sy'n rhoi fwyaf o foddhad i fi erbyn hyn ydy edrych yn ôl ar dros hanner can mlynedd o ymgyrchoedd iaith a gweld bod yr iaith Gymraeg wedi cymryd dros y trothwy pwysig yna o gael ei derbyn gan y preidiau gwleidyddol a gan fwyafrif pobl Cymru. Mae'r sialens o'i gwneud hi'n iaith gyflawn i bawb yn dal i fod o'n blaenau ni, ond dal i frwydro fydd yn hanes ni tra byddwn ni. Ond mae'r Gymraeg bellach mewn safle i fedru dweud mi fyddwn ni yma o hyd os gaeth y fyny rhyw fardd anhysbys. Ond na, dwi'n falch iawn o'r cynnydd sydd wedi cael ei wneud yn arbennig ymwyd addysg. Yn arbennig ymwyd addysg. Lle mae miloedd ar filoedd o blant Cymru yn cael y cyfle i ddysgu Cymraeg yn drwyadl o'r ysgol weithrin ymlaen. Ac dwi wedi cael y profiad yn sgil yma o hyd. Mae'n siŵr gen i bydd rhaid i fi ddweud bod hwnna'n un o'r uchafbwyntiau, yma o hyd pêl-droed felly. Ond mae'r effaith mae wedi cael ar ysgolion yn rhywbeth fydd yn aros efo fi am byth. Ac mae'r gân bellach yn ffordd drwodd at genhedlaeth newydd o blant Cymru.